Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli ning arong parpik pen nanglitum kadokave aphan ningkan kimi akardom nangchipilo. Kardom. Arnam ilitum aphan inghon ingjinso si ningkan kimi epilo. Chuning aningkan arjon ta alangli ilitum aphan suri suri ahirjume episi, epereng punglo, lapen kamjam epachoklem longlo. Pining lethot ta Arnam ilitum along nangdodunji, lasi ning kethe kedo penle, alangliphan kachiki penle, ilitum pining asengkan aphrangsi arni kengkam chejordun lonang. Mondoli ilitum aphan pini arni sonni kenangsot alam ekapamatha toi do. Aphrangsi abangke Pei Mary Nimso Kangthir ke Arnam apei. Mary Kangthir Arnam apei pu a-arni kethesi pini ilitum katalon. Hemphu Jisu Christ ke Arnam asolo, arni asolo. Alangli ke Arnam binong lapen monit binong. Monit binong pulo tangte, alangli ilitum kadokave atum asonsi arnisi arni amahang thek nangji, theding nangji, lapen chepethek cheperesi ason ason akam choklem chodam nangji. Arnam aso, arni aso, monit nangkacheplang abang Jisu Christ, la kadokave ason nangklemdunlo. Alangli amahang nangtheklo. Mary Nimso Kangthir si alangliphan amahang petheklo. Mary Nimso Kangthir si alangliphan lanalo, lahonlo, pethe pidinglo, inghon palorlolo. Don atum, lapusonsi Mary Nimso Kangthir ke Arnam apeilo. Atheke Hemphu Jisu Christ apeilo. Alangli pen ajok ilitum kadokave, atheke monit do-an ta Arnam anong athang pethe nangpo. Atheke ilitum monit thang kalidet atum angbong pensi inut a-okarjang aphan, Mary Kangthir aphan, Arnam apei, arni apei pemanlo. Laso aman, laso apeng si mondoli Pei Mary Nimso Kangthir aphan kehok, lapen pini arni alangli a-arni kethe. Atheke Mary Kangthir Arnam apei pu a-arni kethe katalon katali. Ilitum kadokave ta Pei Mary Nimso Kangthir ason Hemphu Jisu Christ aphan ining arlo denglonang, alangli hukum hora kroilonang, alangliphan kroithiplonang, alangliphan chikilonang. Lapen sonni alam abangke ilitum pini arni pirthe adang kedo monit do-an ta ningkan kimi, sengkan kimi si katalon. Ningkan kimi pulo tangte, ilitum ningkan ban pu alam ta nangdodun. Atheke aban le avete akimi ta avelo. Akimi le avete aban ta avelo. Lasi chuning 2024 aningkan Arnam akanghon akangjinso pensi ilitum sonsuri akam kachoklem kachodamdunji aphan apor chelongdunlo. Non ilitum ningkan kimi longthulo. Lasi ilitum chehok lonang, rengdok lonang. Apor ke lasonsi dambom don atum. Apor aphan ke ilitum khang un-e. Chuning aningkan damlo, pining aningkan vanglo. Laso aningkan ta, atheke 2025 aningkan ta, mo aningkan nangjutlo tangte dampo. Puthot aningkan vangthupo. Lasonsi Arnam ilitum aphan ningkan arjon angbong botor bokan ithik pilo. Kachoklem kachodamji aphan avarsai ipilo. Ilitum lapusonsi thebom, dingbom, chanbom, jarbom. Lasi pini ningkan kimi kelong apot ilitum alangliphan choro lonang, ning chingduk lonang. Lapen labangso aningkan arjon angbong ilitum alangliphan ansose kachini thekji. Lapen alangliphan kachini dam pen ilitum atebok terei atum aphan ilitum kachinghon thekji ahirjume chohang lonang. Pini ilitum sonthom Bible kaporhi dam do. Aphrangsi akaporhi ke ilitum Kalakha akitap pensi ke-en dam. Angdengpi 6, angdengso 22 pen 27 an alam. Labangso angdeng along ilitum aphan kosonsi ilitum Arnam ahirjume kachipi seroi nangjima, kosonsi ilitum ning arong pen, ning kachingsam pen kardom kachipi seroi nangjima pu alamsi ekethan. Hemphu Arnam amethang mamatsi Israel arat atum aphan kethan. Nanglitum hirjume chipiji pulo tangte lason le punon pu. Lapen alangli Israel arat atum aphan kapipu toi alam, hirjume kipi alam ke lapulo. Hemphu nanglitum aphan hirjume nangpepi nang. Lapen nangperai nangpekom nang. Hemphu nanglitum aphan nangpanghon nangpangjinso nang. Hemphu nanglitum aphan nangpamathara ning kangsam nangpepi nang pu. Pini arni don atum, ilitum ta la heihei alamthe pensi hirjume chipi seroi nangji. Pini ke ningkan kimi arni lo, ilitum Arnam arni ahirjume kachipi seroi nangji arni lo. La heihei alamthe akam kapedo pen le ilitum Arnam arni ahirjume chipi seroi lonang. Kardom pu ke ilitum pubom, ningkan kimi akardom de ho pu ta pubom, mesen, bonseta lapen aparta la Hemphu amethang mamat nangkethan alam pen le ilitum kardom chipi seroi lonang, hirjume chipi seroi lonang. Hini akaporhi ke Paul sangho kangthir Galatia asor atum aphan ketok akido pensi ilitum ke-en dam, angdengpi 4, angdengso 4 pen 7 an. Labangso angkung along Paul sangho kangthir ilitum aphan lasonsi ekethan. Arnam alangli sopo Jisu Khristo pen ajok ilitum aphan asomar echekamlo, asomar epemanlo pu. Ilitum ke Arnam asomar lo le pu tangte, sining amo ajo kachipahemphu dunji atum ta lo. Bonta la sining amo ajo kachipahemphu dunji aphan ke ilitum Arnam asomar atum ason do nangji, thak nangji. Arnam asomar pu le chipu puvoiphit seta hala e-ot edur abang Arnam asomar a-ot adur kalidet le pu tangte ilitum sining amo ajo longdunde. Lake ketheklor alam lo. Lasi don atum, ilitum ke Arnam asomar lo. Lasi Arnam asomar atum ason le dolonang, thaklonang. Arnam asomar a-ot, adur ke kopilo? Kanghonlo. Atheke Arnam ke kanghon. Lasi kanghon aning chepedo nangji. Kangjinso thek aning chepedo nangji. Lason aning, atheke kanghon kangjinso thek aning dolo tangte, Arnam asomar a-ot adur si kedolo, lapen laso a-ot adur kachepedodun pensi ilitum sining amo ajo chepahemphudun longpo. Birta keme ke Luke ketok ateng, angdengpi 2, angdengso 16 pen 21 alamsi ilitum kaporhi. Labangso angdeng along ilitum lason alamsi kelongdam. Hemphu Jisu Christ, Arnam aso arni aso, alangli Bethlehem achainong aroi along amahang nangtheklo. Halabangso aningve, halabangso aningve Arnam apherangke atum sining pen nanghirpaklo. Anke alanglitum meresak kachuvi chot atum, keduk pikpik atum aphan kapejok abang nanghachelo pu alam thanlo. Lapen Arnam apherangke atum bang Arnam aphan kero karcho alun lunlo, ha kangtuinei adim Arnam adak atur pethenang. Lapen meresak kevi atum aphan thanlo, da, Jisu along damnon, ingduk ardom damnon. Lapusonsi meresak kevi atum ajopi angbong alanglitum thurlo, Bethlehem anatthu damlo, haladak chainong aroi arlo Jisu oso thi-i amahang kethek tang longhong arlo ke-i a-oso aphan thekdam longlo. Alanglitum ingduk ardomlo, kardom chipilo, aning arong o-olo. Alanglitum meresak kevi adim chevangthulo. Don atum, la kadokave alam, la kadokave ason kacheplang, Mary ke kopi kosonlo ma, pu ke mathapo. Bonta la kadokave alam ta Arnam si keklem akamlo pu alangli ning chibi-e, lapen la non meresak kevi atum Jisu oso thi-i aphan nangkangduk nangkardom akam aphan ta Mary ke lata Arnam akamlo. Arnam si latum aphan nangketoilo pu aning chibi-elo. Arnam alam, Arnam akanghon alam, Mary kangthir aning arlo kaike ta do. Don atum, ilitum ta meresak kevi atum ason Hemphu aphan ri nangji. Komat nene atum ke joike pen Hemphu Jisu Christ aphan longlok ta thek. Komat nene atum ke sungkrung pensi kelong, lapuson atum ta doji. Ajat non, ri ke ri nangji. Rilo tangte longji, theklongji. Lapen Mary kangthir keklem akam ta ilitum ning chibi nangji. Atheke alangli ketheklong akam ason heihei, alangli karjulong alam heihei aning chibi. Ilitum aphan ta kai arjon angbong Arnam ason ason akam eklem pilo. Hirjume ipi-olo. Lasi, lahei kemanghu meme akam ilitum akai along nangcheplang. Arnam ahirjume, arni ahirjume ilitum arnivang kelong. Lahei ason ilitum ining chibi nangji. Lapen Arnam aphan choro nangji, ning chingduk nangji. Hirjume longdetdet, tengnedetdet pu kalidet nangji. Don atum, pini ilitum sonni athepi alam pensi katalon katali pu alam mohet ilitum chethanlo. Pei Mary nimso kangthir aphan ilitum choro lonang. Alangli ke Arnam apei lo, Hemphu Jisu Khrist apei lo, lasi alangli ilitum aphan nangkerap nangketoji ajakong do. Alangliphan chikilo tangte, alangli ilitum aphan erapvek. Lapen ningkan kimi, ningkan kimi don atum, Arnam ahirjume. Lasi Arnam ahirjume chodeng peme lonang. Lapen labangso aningkan arjon angbong ilitum keklem kedam thekji aphan, keklem kedam ke, klem keklem bompo, bonseta keklem peme thekji aphan, kedam peme thekji aphan ilitum Arnam akerap nangji. Lasi pini ningkan kecheng arni, ningkan kimi arni, ilitum Arnam aphan chongduk lonang, chordom lonang, lapen kenangji ahirjume chohang lonang. Kenangsot ahirjume ilitum kenangji ke lahei hei helo. Kanghon, kanghon do nangji. Ning kangsam do nangji. Arnam arni aphan ning chethe thek nangji. Arnam aphan kroi nangji. Lapen pirthe akam ajam keklemji aphan kethek kere nangji, jakong horang nangji. Lasi lahei hei ahirjume ilitum chohang lonang. Pran mui kemesen nangji ke akenangsot lo. Lasi pran mui kemeji aphan ta ilitum chohang lonang. Arnam kanghon parabang, kangjinso parabang, ilitum aphan inghon ingjinso si ilitum kenangji ahirjume pini lapen kaiketa alangli nangpidunji. Lapuson ning kachethe pen le ilitum ningkan kimi arni talon lonang, tali lonang, lapen labangso aningkan Arnam aphan hodai lonang. Ningkan arjon ta alangli ning kehang ateng ilitum keklem kedam thekji aphan alangli Arnam mamat le ilitum along nangpedodunver lonang. Lapen kirip-i alam ke lason lo, ilitum pini arni lapen arnivang ta Hemphu ekethan ateng le ilitum kardom chipi seroi lonang, hirjume chipi seroi lonang. Neli alamthe ruithudetpo, Hemphu lapusonsi ilitum aphan nangkepi putoi. Hemphu nanglitum aphan hirjume nangpipi nang, lapen nangperai nangpekop nang. Hemphu nanglitum aphan nangpanghon nangpangjinso nang. Hemphu nanglitum aphan nangpamathara ning kangsam nangpipi nang.